Ача садне ҫӳрекенсене, шкулта вӗренекенсене тӳрех килӗшекен професси суйласа илме пулӑшас тӗллевпе тӗрлӗ проект пурнӑҫланать. Чӑваш Енре пуласлӑха билет пуҫару ҫак кунсенче аслӑ тата вӑтам профессиллӗ пӗлӳ паракан учрежденисенче иртрӗ. Шупашкарти апат-ҫимӗҫ технологийӗпе коммерци техникумӗн студенчӗсем те, вӗрентекенӗсем те 9-мӗш класра ӑс пухакансене хапӑлласа йышӑнчӗҫ. Повар-кондитер ӗҫӗ мӗнрен пуҫланать-ха? Вӗсем пиццӑпа ытти пылак ҫимӗҫе мӗнле ӑрӑмласа хатӗрлеҫҫӗ? Пикесене уйрӑмах пахча ҫимӗҫе, улма-ҫырлана эрешлесе касасси кӑсӑклантарать иккен. Ҫӗнӗлӗхсене те тӗшмӗртеҫҫӗ ҫамрӑксем, вӗсене хӑвӑрт алла илме тӑрӑшаҫҫӗ. Помидор сӗткенне сивӗтнӗ ҫӑва ярса вӑлча хатӗрлерӗҫ ӑсталӑх класӗнче. Ҫи-пуҫа илем кӗртме юратакансем куҫ хӑрпӑкне ӳстерме вӗренчӗҫ, ҫӳҫе хитрелетсе тирпейлеме хӑнӑхрӗҫ. Чечексемпе кӑсӑкланакансем флористика вӑрттӑнлӑхӗпе паллашрӗҫ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров шкул ачисем улттӑмӗш класранах тӗрлӗ техникумсемпе колледжсене ҫӳресе ӑсталӑх класӗсене хутшӑннине ырлатӑп, малашне вӗсем пирӗн экономикӑна аталантарма пулӑшасса шанатӑп тесе пӗлтерчӗ. Пуласлӑха билет пуҫару эрнипех пырать. Унта республикӑри 10 000 ытла ача хутшӑнать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Милена Алексеева, Михаил Солин.